Dünyada rekabet gittikçe zorlaşıyor. Daha fazla teknoloji konuşuyor. Özgün tasarım konuşuyor. Hızınızla, fiyatınızla Ve kalitenizle. hep daha iyi olmak zorundasınız. Bu yüzden sistemin tıkır tıkır çalışması gerekiyor. Tıkır tıkır. Tıkır tıkır. Tıkır tıkır. Tıkır tıkır. Tıkır tıkır, tıkır tıkır. Sanayinin devleri Türkiye'nin makinelerine güveniyor. Çünkü Türkiye'nin makineleri Türkiye için tıkır tıkır çalışıyor.